Yo, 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 elo, elo, siema. Oj. Słuchaj, witamy was w grze Daddy Long Legs, czyli taty długie nogi. Jak sama nazwa wskazuje, poruszamy się tutaj tatą, na to wychodzi, który ma długie nogi. Tutaj akurat Aga ustawiła taki skin pana kanapki. My wygraliśmy. To jest darmowa gra oczywiście w sklepie Google'a, każdy ją sobie na Androidzie może pobrać i to jest kolejny nasz filmik z tych takich darmowych gierek, które sobie testujemy na tablecie To my Nvidia Crossa Shield. teraz nagrywamy, tak? Gdzie są moje pieniądze z YouTube'a? Halo. No, a rozkręcamy właśnie Aga, jak będzie kiedyś zakładała kanał na YouTubie, to polecam Agawa. Dobra, także ja idę pierwszy. A tu można co? Tu można zmieniać hopka. Jezus. No, A, to jest taki. A tu dwa mamy tylko. Taki, tak, ale dobra. fajny dźwięk. To ja spróbuję. A co Tym tutaj jest się dzieje? łatwiej. Jeszcze kliknie się. Tu można, no... O, Aha, tu masz zwykłego. czyli mamy. Takiego? No aha, dobra, to czaję. Mamy tylko takich. A tutaj to są najlepsze wyniki chyba. Chyba tak. Dobra, to uwaga, idę. Gra się za pomocą tapnięć. Pokazuję. Uwaga, drugi. Pragnę zauważyć, że rekord jest mój. Gramy do 3 prób. Uwaga. Co ja robię nie tak? Jaki dźwięk straszny. No, boli w uszy. No on mi się rozkracza tak, no. Dobra, teraz ja Teraz uwaga. Aga. A jest ten dźwięk taki, tak opada. Kurde, Aga przeszła 11 metrów. Pobiłam rekord. Dobra, To jakieś murzyńskie klimaty. ja spróbuję tym, grubasem. A tym ja przeszłam Dobra, uwaga. powolony. No on mi w ogóle... Ja pierdzielę. Nie, to się nie liczy, ja chcę jednak tym. Nie mogę z tego dźwięku. No widzisz co jest, czekaj. No bo ty nie umiesz wybrać. On nie ma... A, kurde, dobra. Uwaj, czekajcie, już czaję. Nie wiem, cio teraz. Dobra, ostatnia próba moja. Teraz Aga. No, za szybko. No, już straciła moc. To szło tak w takich równych odstępach. No, ale nóżki liczą się. Nie, to tam pewnie robią jakieś 50 km. Dobra, już chyba wiem o co chodzi. No lepiej. Co tak? Dźwięk wywaliło? No, Kurde. Dobra, trudno. Już musimy tak dokończyć. to dobrze, bo bolało w uszy. Prawie. Te dźwięki wydajesz z siebie. Bo mnie strącasz z poduszki. Kurde. O! Dobra, jeszcze raz. Tak? Czemu ty tyle razy Tak? możesz? Tak? Dobra, Aga, rób teraz ty ostatnie A ja podejście. bym chciała spróbować tamtym drugim, wiesz? Ale czemu się dźwięk zepsuł, kurde? Nie wiem. Dobra, czekajcie, zrobimy szybki restart. Ale to twój wynik i tak będzie. Zrobimy szybki restart, bo ja tutaj nic nie mam kompromitującego na pulpicie. Wszystko jest pod pulpitem. O, dobra. Widzicie, jakie to wszystko bardzo sprawnie działa na tym Idzie tablecie. dźwięk teraz? Jest dźwięk. Pomimo, że on ma niby tylko 2 GB RAM, ale ma mocny procesor. Dobra, tutaj Google Play, jeszcze tutaj nie chcę. No Dobra, jest. dawaj. Ja jakoś tak nie zrobiłam, że on jakby podskoczył. Dobra, moment. Jak się spłasz.
A jakby... Czemu tu z tyłu są takie... Nie wiem, to jest A, jakiś bonus potem. A mamy paczkę jedną, patrz. Możesz no otworzyć. kliknij se na nowy! Tego. To jest pan krowa, a tu kot do nas przyszedł. Możemy pokazać kota? No pokaż. Patrzcie. Kurde, widzicie? Tu się popatrz. Widzicie zbrodniarza w drzwiach? Zbrodniarkę? 330 pobudka. Bo jej Dobra. smutno. Czekajcie, muszę... O. Prawie było dobrze. No moment. Bo on jakby nie przenosi w ogóle swojego... No dobra, mam dość. Teraz ja spróbuję. A jakby tak biegać? No dalej, nie się. Nie no, ja dobiłam do 10. Tym? Mhm. Ja Jak to jest pierdzielę. moja gwiazdka? Tak. Trójkąt się zrobił. Dobra, zróbmy po jeszcze jednej próbie tymi normalnymi. Dawaj. Jak ten, jak on się nazywa? Co umarł? Był czarny, a potem biały. Dexon. No, o. Bo to jakby nie można... Na ryj. Dobra, moja Czekaj. ostatnia moja próba. Uwaga. Kurde. To jak pijany szedł. A teraz uwaga. Dobra, moi drodzy, to tyle. To była gra Długie Nogi Taty. Polecamy sobie pobrać, czy na telefonie, czy na tablecie. Na pewno na telefonach nawet słabszych to powinno przynajmniej działać dobrze, bo No, tutaj żadnej szokującej oprawy graficznej nie ma. Także dzięki za uwagę, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Zostawcie subka i co? I walczcie. Pobierajcie i piszcie, jak tam Wasze wyniki. I to tyle z naszej strony. Pewnie nawet Dzięki. piszą, że jesteśmy nubami. Pa!